Unboxing plastik packing online shop. Assalamualaikum, halo teman-teman. Nah, di video kali ini aku baru mau unboxing plastik packing karena aku tuh kerepotan banget nih kalau aku nggak punya plastik yang packingan kayak gini ya. Jadi ini tuh udah ada lemnya bagian ujungnya. Ini aku beli ukuran 30 x 40 cm dan menurut aku lumayan tebel sih, walaupun harganya itu di bawah 20.000 ya, 20 ribuan lah ya. Dan menurut aku ini cocok banget buat packing orderan